Banyak orang turun sekoci. Air mata jatuh di Aduh, Ma, abang-abang gua harga baru di sini. Aduh. Cok. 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 Aduh. Apa lu? Rumah gua kebuka. Pintu rumah gua. Ya, Cok. Udah, tenang, tenang. Kita ke laporan ke RT aja yuk. Udah nggak usah, udah nggak usah, nggak RT, usah. yuk. Udah, nggak usah. Kita ke RT. Ayo, kita ke RT. Kagak usah, gua udah Udah, kita itu. ke RT. Udah, Udah, yuk, cepetan kita ke RT. Udah itu, woi. Udah itu. Woi, aduh, gua mah sebenarnya males sama RT-nya. Apa? RT-nya begitu banget. Kenapa emang? Ya udah kayak apaan tau udah. Udah, yuk. Udah terlanjur udah nyampe sini udah yuk. Udah gua mau udah redo. Udah, ayo udah. Ayo. Ya. Oh, sebenarnya gua mau males. Tenang, tenang aja. Assalamualaikum. Ada kagak RT-nya? Assalamualaikum. Sampang simping. Pakai salah simping. Sampang simping. Lawan, Cok. Tenang, gua lawan. Temu dalam sampe. Siapa itu di samping? Lah tamu baru nyampe. Cakep. Kamu baru nyampe. Iya nih, Pak RT. Beli nasi uduk kenapa aku? Wah, Lah, gua kagak kok jadi. lah? Beli nasi uduk kenapa aku? Duduk dah tuh di bangku. Lah iya ini bantu ini. Tumben. Iya. Lu masih ada nggak lawan? Tenang, masih buntelan gua. Aja. Ada timpalannya Pak RT. Apaan? Beli topi pakai celana. Cakep, Cok. Mau kemana lu beli celana? Kopinya mana? Kopinya nyangkut di pageran. Apaan tuh? No, kopinya ecomberan. Apa yang mana RT? Gua kata juga apa? Lu balik aja yuk. Lah tamu dikasih air comberan. Yuk, balik aja yuk. Ini rasa gua kagak enak. Tenang aja. Ini kalau gua ladenin bisa berantem nih gua nih. Udah. Ya. RT lah. Lagi aja ada apa lu? Ini Pak RT nih nganterin dia lagi nih. Iya. Udah dah, duduk dah, duduk, duduk. Pakai sweet aja nih. Ah, nggak usah, itu mah episode kemarin pakai Oh, sweet iya. mah. Udah, duduk dah. Udah, Cok, Cok. Lah, gua mau duduk di sini. Lah. Oh, yaudah. Ya, lu gimana sih lu? Tempat duduk RT, dudukin aja lu. Makanya. Ya benar lu. Lah, gua keluar lagi. Bisa gimana kan saya tamu. Sama bener aja. Ada di bawah no, biasa di bawah kemarin di Oh, bawah. iya dah. Iya dah, saya dah. Muka lu muka begitu emang. Ada saya mah. Mau diapain itu? Takut jomplang lagi kayak kemarin. Ada itu mah episode kemarin. Oh, jatuh. kali. Ah, lete. Ya, duduk dah. Iya. Ini ada apa ini? Ada tas. Di atas maksudnya lu kemarin berdua Iya. ngapain? Lu jelasin dah. Ini mau laporan Pak RT. Laporan. Nah kemarin kan udah lagi 2 minggu yang lalu. Itu mah laporan warga baru. Ini Ini apa mah lagi? ada kehilangan di rumah dia. Set kehilangan. Iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. RT gimana sih nih? Dia kehilangan. Rumahnya. Rumahnya hilang. Hebat orang. Rumahnya. Perabotannya yang hilang bukan Iya. rumahnya. Tapi rumahnya ada. Ada rumahnya mah. Oh, rumahnya ada. Emang apanya yang hilang kira-kira ini? Dah, saya juga bingung ini jelasinnya. Tapi sebelum hilang ada. Ada, saya berangkat kerja ada, pas saya balik kerja kagak ada. Tapi sebelum hilang ada. Ya ada. Nah itu ada katanya hilang. Tapi kan belum hilang. Oh, jadi mau laporan kehilangan. Iya. Itu deh. Ya udah gua ngambil itu dulu dah. Apaan tuh? Buku. Iya. Aku lagi ntar. Enggak. Iya. Cuma kemarin. Ya, kemarin mulu. Iya, ada bentuk itu. Ini. Iya. Kagak, ya tenang aja, gua Iya. hafal. Eh, Berat. Kaki dari yang tuh, apanya? Ini kaki. ya, eh. Kapan sih pemilihan RT lagi? Tahu. RT begitu banget tuh. Anget kali. Udah yuk, pulang aja yuk. Udah tanggung dia. Gua mah jadi kagak enak hati ini sama RT. Dia mah RT juga. RT baik itu dia. Iya, kalau sakit mah lagi di keredongan. Iya. Iya, itu kecil. Awas tuh bangku tuh. Mana tadi ya? Apaan? Nah, Tadi di sini. nih, Apaan? Lupen. Bukan, bukan. Apaan? Kacamata. Nah itu kacamata. Kacamata. di depan. Oh, iya. Buset. Ribet amat sih kayaknya nih gua. Ah, RT setengah mateng. Emang itu belum kering. Teh, apaan kata sunat gua. Bawang sekilo. Sama aja gua. eh, Apaan itu dibawa? nah, tapak meja begini ke setir mobil. Nah, ini dia bener nih. Ribet amat RT. Salah lagi kali ini. Gua merosot mulu pakai celana, orang gua tipis banget badan gua jadi. Pakai amben lah, pakai amben. Apa yang hilang ini? Aduh, saya Tuh lu jelasin dah tuh ke dia. Jadi kejadiannya hari apa? tadi pagi. Pagi apa sore? Katanya sore tadi. Pagi saya kan pulang kerja habis malam saya. Oh, pagi tadi hilangannya. Terus jam berapa? Lah saya kalau tahu jamnya mah kagak jadi hilang. Tapi lu tahu Lah saya juga nggak tahu, Pak RT. Saya lagi tidur di bangunan sama dia. bangunan. Oh, lu Iya, kerja bangunan. Bangunin. Oh, bangunin, saya lagi tidur. Oh, jadi pas lu pulang pintu lu udah terbuka. Iya. Terus yang kira-kira yang buka siapa? Udah maling kali. Hah? Lu kan RT buka Tahu pintu saya. juga. Lu kagak tahu orang yang buka kemari. Gimana sih? Ya, itu kan gua kata juga apa? Itu dia mau laporan, Pak RT. Iya, pintunya kan kebuka. Iya. Itu yang buka siapa kau tanya? Astagfirullahaladzim ini Pak RT. Udah yuk, gua mau dari Edo aja. RT setengah matang kali ya ini ya. Belum matang udah diangkat ini. Dia kan pintunya terbuka. Iya. Terus yang hilang apa? Sebenarnya sih yang hilang mah gayung. Hah? Gayung doang atuh. Gayung. Gayung. Iya. Gayung buat mandi. Iya. Eh, Masa gayung.